ya se escribió precisamente en medio de la más fiera dictadura de Cuba, que fue la de Batista. Escribió estas décimas tituladas Libre la tierra más pura. No quisiera haber nacido en otra tierra que en esta. El cielo siempre fiesta con el azul más hervido. El aire tibio y herido desde el monte a la llanura. Verde tierra en su ternura, un tiempo tan firme y leve que ni el invierno se atreve a desvelar su hermosura. Isla de la primavera quemada de sol y cañas, tierra que manos extrañas quieren volver extranjera. Isla mía, te quisiera libre desde el mar al cielo, sin ansiedad ni recelo, sin ajeno poderío. Tuyos la palma y el río, nuestros tu sol y tu suelo. Pues te queremos así, no ron ni cintura ardiente, sino libre y diferente para ser dignos de ti. De San Antonio Maicí no nos queda otro camino, ni tierra sin campesino, ni campesino sin tierra. Desde el llano hasta la sierra, dueña tú de tu destino. Ay, cómo duele saber que por los cañaverales, que por los viejos centrales, ya nos van sangre y poder. Ay, cómo duele entender que la tierra está vendida, que se nos escapa herida y muere en manos ajenas. Ay, cómo duelen las penas cuando va en ellas la vida. Pero no hemos de quedar en llanto crucificados, que hay sueños muy bien soñados que debemos recordar. Vámonos a rescatar la tierra de su amargura, a conquistar su ternura a golpes de sangre o duelo. Quede bajo un libre cielo, libre la tierra más pura.